Atyu ta pu ngeni king ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para karing kapasalamatan da ri pamilya da di Sardos and Luz Medina, pamilya Figueroa, pamilya Salalila, pamilya Villanueva Tolentino, Peng Masbang. Para king aldo nang kebaitan Koji Manabat, para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Jojo and Janet Villanueva, Mary Manette Pineda, Junel and Joshua Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Rowelyn Nicdao, Rico and Ellen, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village officers and homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Nikki Jean Asilo, Michelle Sengson, Arlene Keyeng, Nilo Udan, Christina Reyes, Marilyn Mangalus, Pasuwing, Abelina Ramos, Baby Glornita Ganya, Merla Mangalus, Ronald Nicdao, Annalyn Ocampo, Jose Mercado, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu a bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Magdalena, Elio, Marcelo, Dolores, Roman, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Roberto Lacsina, Mario Yason, Rita Pebes Cervantes, Marco Junio Somido, Angel De Leon, Arturo Vitug, Willie Eufornio, Fedelica, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang angeles ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulu at mapibabatang Dios, pabustan meng sunlag ing kekang aldo karing marawak at karing mangayap a tau, at pagkalub ing kekang uran karing darapat mayap at karing darapat marawak. Salamat king kekang kapibabatan at tiwala. Ibayu mu sana ring pusu mi, pagkaluban mu keng panaun dagul at mamunga anting alagad nang Jesus a Anak mu. At ipayabut mu kekami ing atanggap mi ya, ing balang metung king kekang alang kupas a lugud at tiwala. Daptan mung king anti kaniti yang paralan dagul ing kayarian mu busal mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Alang aliwang Dios subali keka, a makimasabal king sabla-sabla. Anung kenu sukat mu pang patunayan, king kapilan man e ka pa sinalang minatul mitmung katuliran? Ing kekang sikanan, ya ing sibul ning hustisya. Ing kayupayan mu, babo ning sabla, gagawa na kang mapaglunus karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan, nung tututulan da ing upaya mung miral, at papakit mu ing kamulangan ding makibalu king upaya mung yan. Dapot agyang Ginu na ka ning kayupayan, magdalang lunus ing kekang atul, ing kekang pamamahala e magdalang kahigpitan, uling burian mu mu, tambing nang atyu ing kekang kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ing kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka ring makatuliran. At kekang anak, dirinan mung maragul a kapanenayan, babie kang dalan king kapanisyan, para karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, Ginu, malam ka at mapamatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka, sana pakiramdaman, ing kakung dalung keka sanang tingiran. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ding bansang kekang lelangan, keka lumapit la, ban samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage a makapagmulala, bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. Ginu, malam ka at mapamatawad. Dapot ika, O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Mapibabata ka at parati kang malugud at tapat. Balikdan mu ku sa at lunusan. Kening kekang talasuyu, ipagkalub mu ing sikanan. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, daratang ya ing Espiritu ban saupan na katamu, uling tau tamung mayna, uling e tamu man balu nung makananu tang manalangin. Dapot ing Espiritu, ya mismu ing magparalampu arapan ning Dios para kekatamu king dalung a e ra man apasyag ding amanu ning tau. Ing Dios a manakit anggana king kabubusalan ning pusu ning tau, balu na ing atyu king pilubluban ning Espiritu. Uling ing Espiritu, ya ing magparalampu king arapan ning Dios, alang-alang king keyang balen, at agpang king kaburian na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itangan pu. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku king Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, selita ne namang Jesus karing tau ing metung pang talimhaga, ngana, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king kayang asikan. Misan a bengi, kabang matudtud la ring sabla, dinatang ya ing kasalang na, at sinalbag yang bining marok a dikut busal ning trigu, at saka ya meko. Inyang tinubu at memunga na ing trigu, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipan ning menasik linapit la keya at ngara, "E pu wari mayap ing bining silbag yu, Ginu? Makananung mika samut dikut a marok?" Mekibat ya, "Depatan na yan ning metung kung kasalang." Kitang da ring kayang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat, "magkang king pamamutput yu, pati trigu tuki. Paburen yung parehung tumubu angga king panaun ning papalut. Potang oras nang palutan, sabian yu karing talapamalut, 'Tipunan yung mumuna ing dikut at saka yu aptasan at dulukan, at tipunan yu king kakung kamalig ing trigu.'" Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu, ikayu ngan sabla. Mayap a yabak pu, Among. Tungkul ya pu karing taung mangaselan at padalus-dalus ing mayap a balita ngening Domingo. Tungkul ya pu karing mangaselan tau at padalus-dalus a tau ing mayap a balita tamu ngening Domingo. Karing mangaselan a tau at padalus-dalus a tau, Damdaman de sana ing pawaga na ning ebanghelyu ngening Domingo. Ninu na pu kasi itang kongresistang sinabing paburan ne pu kanu't suportan ing pamamie prangkisa king ABS-CBN nung milipat ya pu kanu iting network king bayung manibala at mikibandi at ne king kaselan? Bage ya kaya ing pawaga na ning ebanghelyu ngening Domingo. Ninu na mu pu kasi reting 70 kongresistang binoto para e de dinan renewal ing prangkisa na ning ABS-CBN? Damdaman de sana ing pawaga na ning ebanghelyu ngening Domingo, pangaselan da naman. Bage ya karela ing pawaga na ning pamamasa, bakit? Ot bage ya karela? Mas maselan la pa pu kasi reti kesa king Apung Ginu, e wari? Mas maselan la pa kasi reti kesa king Dios, e wari? Tutu naman. Bali yu pu ning kai, mas maselan ta pa itamung tau kesa king Apung Ginu. Agpang pu king sinabi na, simbit la na ning Ginung Jesus, e ya pu biru-birung manusga ing Dios. E ya kanu biru-biru potang mamatul ya ing Apung Ginu. Panupa ya no kanu ning Dios ring masamang damo a makasamut karing mabuting tau. Intindian no kanu, panupa ya no kanu ning Apung Ginu ring masamang damo a makasamut karing mayap a tau. Ali yu puputputan, ngana pin ning makibandi king asikan, ale? Buri da, rening gagagad, pikawani da nang agad ing mayap at marok a makatanam. Kasi ating dikut. Ali yu puputputan, paburen yung tumubung pareu. Ngana ning Ginu, kareting kayang alipan, a linapit kaya ban kawani da ing mayap at marok. Maganaka pu, e ya pu maselan ing Apung Ginu, uling mayupaya yang tutu. E ya maselan ing Apung Ginu, uling masikanan yang tutu. Ngana pin pu ning mumunang pamamasa tamu agpang king libru ning Kabiasnan, papakit mu, O Dios, ngana. Papakit mu, O Dios, ing lunus mu maski kaninu. Ing amanung miyagamit maski kaninu, buri nang sabian, agyang karing marok, e mu karing mayap, ne pu? O Dios, papakit mu ing lunus mu maski kaninu, uling ika ing Ginu da ring sabla. Ngana, nung makanyan, ing buri nang sabian, ing Ginu e ya maselan. Uling ing sabla aintindian na ngan pablasang ing pusu ning tau yang kayang tatangalan, ing pusu ning tau yang kayang lalawan. Sinang-ayunan ne pung Apung Ambu, San Pablo, iting mumunang pamamasa tamu. Nganang mengamanung San Pablo king kaduang pamamasa tamu, ing Dios mubukud yang manakit angga king kabubusalan ning pusu ning tau. Buri nang sabian, ing Dios balu na ing laman ning pusu mu. Ing Dios balu na ing laman na ning pusu tamu. Inya, ikang tau, malunus ka. E ka maselan sana. Ikang tau, maging malunusan ka. E ka maselan sana. Pansinan yu pu, pansinan yu. Ing taung manupaya, ing taung mapanupaya, e ya pu konsintidur king mali at marok. Ing mapanupayang tau, karas king mali at marok, e ya mangunsinti. Tutu naman ita. Maganaka, ing mali e panugalian, ing marok e panusignan. Ing mali e panugalian, ing marok e panusignan. Halimbawa, ika mismu, ikit mu na ing mali, ikit mu na ing mali, ikang tau, ikit mu na ing mali, pero ing gewa mu, megpatay malisya ka mu, menahimik na ka mu, balu mu bang e pamanupaya kanita ita? Nune pamangunsinti na kanita ita. Ikit mu na ing mali e, pero ika patay malisya. E pamanupaya. Nune pamangunsinti na kanita ita. O kaya naman, talamak na ing karokan. Lantara na ing dewakan, pero iti keka pang pamayapan. E pu pamanupaya kanita ita. Nune, pamagbulag-bulaga na kanita ita. Pamagbulag-bulagan na kanita ita, ing taung mapanupaya, ing taung manupaya, mapaglunus ya. Bakit? Uling miwangis halus pu kasi, miwangis la kasi halus ding mayap a tau at ding taung makasalanan. Balamu tanam mu naman yan e. Uling miwangis pu ing dikut at ing makatanam king asikan, nanung sinabi na ning Panginuan, e yu puputputan. Ali yu puputputan. Nune, paburen yung tumubung pareu. Paburen yu, ngana niting Panginuan karing kayang alipan. So, buri nang sabian, uling e la pu mikandayu itsura ing mayap a tau at marok a tau, nung makanyan, e pu ustu pala kekatamu ing agad talang atulan at pamarokan ding e tamu katulan. Uling e la mikandayu itsura ding marok a tau at ding mayap a tau, e ustu kekatamu, e yakma kekatamu, e makatud kekatamu ing atulan tala at pamarokan tala ring e tamu katulan. Aku maniwala ku iti dapat taya ngan e. Iti neng kayu ugali taya pu. Ale, potang e me buri, e me katulan, e wari? Potang e me buri, e me katulan, e wari? Potang e me katonu, ya na ing pekamarok a tau king mata mu, king panakit mu. Ing kutang o bakit mu? Kasi ing lalawan mu mu, itang itsurang makalantad, itang mayayakit. Pero ing kabubusalan na ning pilubluban, e mu ne apapansin man. Inya at na king kabilis kekatamu ing manusga tamu. Paganaka pu, ing e biasang manupaya, ing e biasang manupaya, maselan ya. Dapot ing tune mayupaya, yang mapanupaya. Ulitan ke pu, ing e biasang manupaya, maselan ya. Ing tune mayupaya, yang mapanupaya. Ing taung manupaya, balu na pung kilalanan ing katbud at kakulangan na ning upaya na. Bakit? Uling balu na iting upaya, atyu king Apung Ginu. Balu na kasi ning taung iti na ing upaya atyu mu bukud king Apung Ginu, king Dios. Nung makanyan pu, nya king kasimplian e. Nung ing Apung Ginu e ya maselan, ita pa kaya? Nung ing Apung Ginu e ya maselan, ita mu pa kaya? Maselan ka ikang tau. Maselan ka ikang tau, nung bubungil kang bubungil, uling ala kang butil. Ing alang bunga, paganaka. Paganaka ing alang bunga, yang mabunganga. Ale, tutu ita. Maselan ka ikang tau nung bubungil kang bubungil. Kasi ala kang butil. Ing alang bunga, yang mabunganga. Maselan ka ikang tau nung ika nang ika ing ustu. At ala nang mitud karing kakautus mu. Maselan ka ikang tau nung masaingsing kang numero uno, nung mareklamu kang numero uno. Daig mu pa ring komentarista king radyu. Marok ngan ing malilyari busal mu. Ala nang mayap king akakit mu. Pero, mapaglunus ka, mapanupaya ka, nung kalupa mu ne pamaglalawe ing Apung Ginu. Bakit? Nung ing turing mu king kalupa mung tau, nung ing balang tau keka, mengari yang tanaman a makatanam pa. Ume ya pang musbung, atin ya pang pagasang mikabunga, ume ya pang mikapupul pa. Mapanupaya ka, manupaya ka, mapaglunus ka, nung kawangis me, kalupa me pamaglalawe ing Apung Ginu. Ita bang ing lawe mu karing mangarok a tau, e dikut a manyira. Nune, pota iting tanam, kailangan yang kalunusan. Bakit? Uling ing kayang bunga, meyantala ya mu. Inya, e ka maselan, e me agad puputputan. Paburen meng tumubu pa yan. Balu yu pu, itamu ngan pu, e na katamu pu pikakawan yan ning Apung Ginu king aduang grupu. Itamu ngan pu, e na katamu pu pikakawan yan ning Apung Ginu king aduang tapuk. O reni ring mayap, o reni ring marawak. Ali, samutan tamu. Bisa tamu't ali keti king yatu, king gagalon tamu, e la ngan mayap a tau ren. Bisa ka't ali, makasamut la ring marawak de ken. Ale, E na katamu pu pikakawan yan ning Apung Ginu king aduang tapuk, nung ninu ring mayap a tau, nung ninu ring makasalanan a tau. King Apung Ginu, king Apung Ginu, metung tamu mu kaya. Metung ya lawe kekatamu ngan, nung ninu ring kayang luluguran, ding mangayap pin naman, at nung ninu retang kayang kalulunusan, ding makasalanan naman. Kasi didinan nong chance pamikatagunden, ban makapagbayu la pin naman. Nasa na pu ning Apung Ginu kekatamu ngan, ing mamunga ta ngan. Nasa na pu, kapagnasan na pu ning Apung Ginu kekatamu ngan, ing mamunga ta ngan. Mamunga king silbag nang kayapan, mamunga tamu king silbag nang kanawan. Paganaka, ing tune mayupaya, yang mapanupaya. Ing tune masikan, e ya maselan. Ulitan ke. Ing tune mayupaya, yang mapanupaya. At ing tune masikan, e ya maselan. Lalagad ka ngan pa. Kekatamu yang ngening ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Maralas tayang panyubukan ing mua na ning Dios, dapot mabagal yang mimua kekatamu at malagwa yang mamatawad. Aduan tamu ngeni kaya misan pa, ing itubud ne kekatamu ing kayang Banal a Espiritu ning pamamatawad at makapakigkasundu tamu karing sablang tau. Karing balang kaiduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lalu na sanang maging talayatad ning pamikasundu at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk karing sablang balitang, bitbitan do sanang mitmung kapibabatan at tiyaga ring kasakitan ning kekatang panaun, at manatili reng panimunan ing balayan ning Dios king migit pang pamagtagulaling kapanupayan at kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mangasias a pusung palpikasala, makumberti la sa king Dios kabang atin pang panaun, uling king aldo ning pupul, binan nang matauli. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan atyu keti, alikas ta sana king dapat ing paniwalan a atyu karing pusu tamu. Ing maragul nang kapagnasan ning lugud para karing sablang tau, nanu man ing karelang lahi, relihiyun, o kabilian king bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe ta la pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatang eganaganang frontliners. Para king kapasalamatan da ri pamilya da di Sardos and Luz Medina, Pamilya Figueroa, Pamilya Salalila, Pamilya Villanueva Tolentino, Peng Masbang. Para king aldo nang kebaitan Koji Manabat, para king espesyal a intensyones dari Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Lelia Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Jojo and Janet Villanueva, Mary Manette Pineda, Junel and Joshua Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Rowelyn Nicdao, Rico and Ellen, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village officers and homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mark Lester Arce, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bogdong, Nikki Jean Asilo, Michelle Sengson, Arlene Keyeng, Nilo Udan, Christina Reyes, Marilyn Mangalus, Paz Suwing, Abelina Ramos, Baby Gornita Ganya, Merla Mangalos, Ronald Nicdao, Annalyn Ocampo, Jose Mercado, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Magdalena, Elio, Marcelo, Dolores, Roman, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Norberto, Roberto Lacsina, Mario Yason, Rita Pebes Cervantes, Marco Junio Somido, Angel De Leon, Arturo Vitug, Willie Eupronio, Fedelica, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Akakit mu, O Ginu, angga king kabubusalan da ring kekaming pusu. Balu mu nung nu na anti lalabanan ing kekaming ketasan, paginakit at keyalan kapanupayan ing pamangailangan ming mamatawad. Itubud me sana kekami ing kekang Espiritu ning lugud, ban makamamatawad kaming makabuklat a pilubluban, at apisulu-suluan me ing tune kapayapan Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan da reting ain a darala mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung misan, pagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga a babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan ya naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malunusang Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kapayapan pu. Nyo ing kekatamung malunusang Ginu Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Tanggap keka, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, bubulalag mu ing kekang sikanan kapamilatan ning Ganakan mu karing maina. Tinggap mi ya ing Anak mung Jesucristo kaniting kapagmasusian Eukaristika. Katmuan mu kami sana king upaya ning kayang Espiritu, ban keta munye keng sikanan imbes na kayatulan, munye kausukan imbes na salangsang. Tanggap king metung at metung imbes na misakwil. Magobrang miyabe-yabe at e manatu at mipanyira. King anti kaniting paralan, migit ke sanang maging balayan mu, a busal na mabibie i Jesus, ing Ginu mi, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning pandemyang COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na pu at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, ding narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sana pung malagwa. Ingatan mu la retang sablang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu, Ginu, kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan yu na sana pu ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune pagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Panuanan na ko sana ning Dios king kayang pakalulu, at e na ko sana paburen mangalingwan king magligtas nang kapiasnan. Amen. Pasiknangan na sana ing kekayung kasalpantayanan, kapamilatan da ring patutun ning kayang lugud, ba kong manatili king pamanyapat mayap. Amen. Iyarap no sana ning Ginu keya ring kekayung takbang, at ipakit na nung makananu kong lumakad king lugud Kristianu at kapayapan. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.